Martanian mahita. Ali di bata Jehovah nahu sobahami wa persehami di bagasan Kristus Yesus. Ramoti mari tuan hati-hati do pikiran nami bedi nalau manangi hon hatam. Amin. Shalom horas madihita saluhutna. Amanginang nanilongan di bagasan Kristus Yesus. Hatani di bata namar saring artuhita nagabetur pugjamita minggu di partikianon. Ima dienit sian buku 2 Korinwalu. Metsada 1 ayat pitu somonon madidok hatani di bata disi. Alai hupaboto kami matuhamu akadongan asini rohani di bata nani lehonnai tuak kahuria nadi Makedonia. Ai atik pe di bagasa pangujuna dohot haporsuhon godang nasida dihorhon haralas ni rohan nasida nasumurung akup ni sukot ni hina pugus nasida do habasaun nalumobi. Watidak kodo nang dilion nasida nasa natarpa tupasa lobi tahe sian guguna jala sian lomona do gogoro diapoi nasida hami jala dipangido asingi roha imana naing gabe parsidohot mangurupi akan nabadiai jala gumodang sian nahuhirip pami tung diri na do dilihon nasida parjolo tutuhani dungi tuhami mangihutton lomo ni rohani dewata gabe huapo yahami si Titus asa laos di paujung di tonga-tonga muna ulaun asini rohaun songon nang pinukkanay alai songon hasurungan muna di nasaluhut di hapor siyaw di hata di parbinotoan di nasa haringgason di pakka holongi muna di hami neng songonima hasurungan muna nang di ulaun asini rohaun ido yanggo sahatna. Amanginang naniholohan di bagasan Kristus Yesus mangurupi ima sadahata namura madok nidok alai maul dina mangulahon somalna olo halak mangurupi ima molo lagi ado halubiat di bana isarana maju amanginang molo di bagasan situasi na maul hita di bagasan situasi na borat tita manarita manang napaspasan mulut taboha olo do hita totong mangurupi do ngajolma na keadaan na situasi na oposisi yak kita ra adong do namando olo totong do huulaw ni alai amang inang adong do namadok ra somonon bohado mukinaw mangurupi permuluan ni bape maulo akanamora jala namar halubiani mangurupi nasida mangalehon akka pangurupion tuaka nahurangani ay molo iba mangalehon belempugus meba lemposi mano pakilalon niba rasong nido alus ni akka gudangan colma alaya manginang molo ruas na dihuria Makedonia dak si songoni tipena nang pengolu ni nasida parir jala pogos situtu diarta alai mora situtu do nasida molo di holong ni roha dina mangalehon boy do totong mangalehon pangurupion nasida tuhurian na adong di Jerusalem lobisian habuwion manang kemampuan di nasida ubay ni maamanginang dipasingot Apostel Paulus huria Korintus ima huria namamora do nasida di segala situasi sesuatu alani ima siharusna morama huriai di pangurupion nagokholong sasitong nanunga adong nyan amanginang komitmen ni huria Korin mangurupi huria na di Yerusalem alai lalap nasida tarlalap ibana
Sialani ima diutus si Paulus do tong si Titus pasikop pon ulau parasi rohani. Ado nalau di dok na tuhita manginang adong matudu nalau di pasa tuhita marhiti tupuk jami taon na parjolo mangurupi di ganuk situasi. Damang denang naniolokan di bagasan Kristus Yesus jojot do situasi na maul mabaik kita gabi makulit mabaik kita gabi so mangulaon akan na dinggad di ngulutta. Jojot situtudo situasi manang keadaan nagabe panutu hita makubasi manang mangurupi dongan jol mana orangan. Molo marhalo biak kita olo mangurupi. Alai molo ditiki songon naborat situasi olo do mabaik kita gabe adong keraguan mangulaon-ulaon parasi rohani. Manang na olo ibu sema amanginang adong dunia dihita jala patut do boy do sasitong na tapaki mangurupi dongat tanah orangan na majalo pangurupi o tuhita hape gabe sikotilmo ni sita amanginang dang olo mangurupi sialan i dipasingot hatani di batado hita di partikianom ima mangurupi dang alani tergantung dohot situasi. Sian huria Makedonia perlu do hita marsiajar ima mangurupi dakolan ala asini roha marnida jol mana asing mangurupi dang alani nang makilala marhalubian alai ala mangyuton teladan ni Kristus do gawe parasi roha mahita amanginang mangurupi dongatta naha hurangan. Napaduahon pasidohot mangulahon ulaw para si rohaon. Di partikianon nung nga olat ni dia hita manginang keserereta dina rikot tita pasidohot di pakubasion manang pangurupion nung nga aktif pita mangulahon ulaw para si rohaoni manang holan nagabe penonton dohita dang pangulat kesadaran natung masay tibo amanginang mangulaw pakubasyon ulaw para si rohaon boy hita ida di Huria Makedonia di ayat na papato di dok gugudo di apoy na sida hami jala di pangido asin ni roha ima naing gabi parsidohot mangurupi akka na bariyay boy taida inisiatif na adong di nasida asa pasidohot mangurupi jala didok gogo diapoi nasida songon sada karunia si lehon-lehon ni debatado itu nasida nampe porsuk pakilalani nasida nampe dibagasan pamujunan nasida Huria Makedoniai alai totong do gabi halak nasatia marlas ni roha jala marsitutu pasidohot mangulaon-ulaon para si rohaoni. Say tuat tama na mapergugui hita amanginang dipergugui di bata hita bersikap songon Huria Makedoniai pasidohot tita totong di ulaw pangurupio tuak kadongatta nahaurangan manang namakarikoton pangurupiota hita padao masikap ketidakpedulian dohot sifat egoisme siya diri tabi alay holongi man na magguhi hita holongi man hita patanom di dirita napatuluon na manginang holong na marpabahenan di pakubasyon di hata ni debata sada Korintus 10 ayat sada di surat terdodisi tung surah huhatahon aka parhataan ni jolma nang suru-suru ape anggo sopan holong ni rohau nang songon hang sadwau makulik-kuling jala songon obung nama ruolon marisuang do hapor siyaw taya manginang molo soalong mian holong ni roha di bagasan dirita jala marisuang do tok kita dok holong rohata yang go soalong pabahenan yang go soalong parulang siala di bagasan pakubasiot tapi dang boy hita olah kata ala ikut dotong
Adok parulaon ikon dotong adong si patu-pata pabahenota tadani holok tai amanginang. Alanido di ayat papituhon manidok disit alay songon hasurungan muna di saluhut di haporseaon di hata di parbinotoan di nasa haringgason di pakkaholongi muna di hami naing songonima hasurungan muna nang diulaon sinirohaon buasa di pangidohon Apostel Paulus huria Korintus mangulaon-ulaw para si rohani manginang na parjolo arta na arong dihita ima basa-basa ni Dewatahan. Na paduahon mangurupi ikon marsiajar duhita siat teladan Tuhan Yesus Kristus nang marasi roha gudang tuhita asa unak Tuhan maguak kita alay Tuhan nguluan. Na patuluhon mangurupi ima ikon na diyojar ni holong ni roha dang alani paretta manang paksaan. Na paupaton amanginang pangurupiotai dimaksud ton asa adong keseimbangan ima dang marlobi-lobi jaladak kahurangan hut asa adong hasiholan kerinduan ni roha ni huriai marsiurupan marsitolongan saling melengkapi hapur seaud dohot holong ni rohatta tu Tuhan Yesus Kristus memang dakolan siat tangiang dohot pamujiota alai amanginang tarida mai di kepeduliota kepedulian na tarida marhite pangurupion alani disadarion dilihom matuhita songon sada pemahaman na baru ia mangurupi dakolan alani na marhalubian jala asa adong dapat keringanan nasida alay asa adong keseimbangan teladan sian ruas ni huria Makedonia pasti ngotok kita asa unang ma hapugusat ta asa unang ma hamaolon pangulucunat ta gabe sidaliat ta dang mangurupi dongan colma na butuh pertolongan ta alanido sada bukti holong nanyata di mulut ta ingot ma amanginang aha nanidok ni Bunda Teresa memang dang sudehita boy patupahon na balga di na mangurupi dongan nahaurangan alay sudido hita boy patupahon na metmet di bagasan holong na balga di na patupahon ulaon para si rohani. Amen. Mauliati mali Tuhan Yesus Kristus dihatam nanung marsaringar Tuhan homa na mapergugoy hami asa buhay ulaw kami di bagasan gulo nami pagkobasyon pangurupiyon namin na ikukholong ali Tuhan sa isadusa ng pangusan namin ng tarabat paso-paso nalaw sila ng muto hami marsangap marmulya magwarmo ali Tuhan di bagasan Kristus Jesus martangyak kami tuho. Amen. Mauliati ma amanginang horas madihita saluhut na debata mamasu-masu selamat makubasi dihita saluhut na. Shalom.